real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Iphukani FM sisikhululo sakho esikusasazela ku-90.6, 98.4 naku-99.9. Well, uphakama mfazi ke njengoba besenditshilo licandelo apho ke sithi ke sijonge khona izinto ezichaphazela abafazi. Namhlanje ke sinqukela phansi kwesihloko esithi Breaking the Silence from Childhood Sexual Abuse to Healing. Ngamanye amanxeba ke mphulaphuli awabonakali ngamehlo kodwa aphila nathi iminyaka. Amanxeba ke angawasemoyeni nangokwengqondo ahlala efihlakele kodwa impembelelo yawo inokuchaphazela indlela esiphila ngayo, indlela esizibona ngayo kwanendlela esakha ngayo ubudlelwane nabanye abantu. Kubantu abanintsi ke abasinde kuxhatshazo ngokwesondo besebancinci, ukukuthula kuye kwaba yindlela yokuphila kwaye abanye bakhetha ukuthula ngenxa yoloyiko, iintloni okanye ukuba bengazi ukuba bangathetha nabani na. Kodwa namhlanje sifuna ukutshintsha loo nto, sifuna ukunika ithemba kwabo basazibuza ukuba ngaba ukuphila kwenzeka na emva kwentlungu enzulu. Namhlanje ke kuphakama mfazi siza kube, in fact sincokola ke noSisinwayi Mavangwe oza kwabelana nathi ke ngohambo lwakhe ukusuka ekubeni lixhoba lokuxhatshazo ngokwesondo esengumntwanana omncinci ukuya ke ekufumaneni ukuphiliswa, ukuzamkela nokusebenzisa ilizwi lakhe ukunika ithemba kwabanye. Ukhona ke yena ke simbambe phaa ke in our Queenstown studios. Nwai, good morning and thank you so much for joining us. Hello, Puti, ndiyabulisa egama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Siyabulela wethu Nwai ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Awusemhle ntombi. Kanje ncedwa yinkosi. Well, Nwai kumphulaphuli mhlambi ongakwaziyo ekhaya omameleyo ngoku ngeli xesha, ndiyafuna wethu ke nje usikrobisa into yobana ke uNwai Mavangwe ngubani and what inspired you to share your story publicly? Ndingonwabisa ke uMavangwe, ndihlala eZibeleni, ndithanda kakhulu inkosi. Into ebangela ubana ndizokwazi ubana ndizofikelela apha phakathi kwenu uba abantu bonke bayazi ukuthi kwenzeka ntoni, ukuthi ndiye ndahlala ixesha elide ndifihla into, kungaphili mna in fact kuphila nje le nto bendiyenziwe. So ndizama ke ngokuzokhuthaza nabanye abantu ukuthi ukuthetha nje kuyimpiliso kona kodwa. Amen. Amen. Nwai, ndifuna ukhe undithathe undibeke mna nomphulaphuli. Ngokube sincokola bucala uye wandixelela into yobana waye wadlwengulwa at age of 6. Khasibalise. Into eyenzekayo kaloku bhuti wam, okokuqala khange ndibe na bond kakhulu nomama wam ebendizala, biological mother ne. Yeah. And then into eyenzekayo ke sathi sizihlelele ke no sister wam no brother wam ebesakhona ke ngoku. So sizilelele ke kwabe sekufika ke ngoku ndava i-footstep uqala. Ifestire ivuleka e-dining room, so i-footsteps zabe siza kweli cala lethu apha eromini. So wafika ke wenza le nto funeka yenzile ke ubhuti ke ngokunokwakhe, uyayibona. So yabe intliziyo yam ibuhlungu phofu ke andingayazi nale nto ayenzayo uba yintoni apha kum. Enzeke loo nto ayenzayo agqibe, then ke phofu ke ugqiba kwakhe yonke loo nto leyo ayenzayo waphuma ndiziva i-footstep, okay, uyaphinda yaphuma ngefestire. Luckily kubekho into ethi kum inoba after 10 minutes kwenzeke loo nto leyo or 15 because I was young at that time. Kubekho into ethi mandiphume ndimlandelelele nyhani. Xa ndiphumayo okay nangiya ndiyambona uba ngubani mos loo nto ebendenze le nto, uyaybo. So ndahlala phezu kwayo ke loo nto from ngoko up until. Ikuphatha njani Nwai ngoku ukhulayo
emotionally ungumntana onjani, ndinomfanekiso wokhula unento eyenzekileyo kuwe kodwa awukwazi kuyithetha. And ke ngoku ngulo nwabisa unengxaki yobana you don't have i-relationship with umama wakho kuba xa ungumntana oyintombazana I think esona space si-safe kakhulu kukubana ukwazi uthetha kumama wakho, but ke ngoku umama akasondelanga kuwe at that particular time. So unjani ke ngoku ukukhula after kwenzeke isiganeko esi? Andifuna uphosisa ayonto imnandi ethandekayo because kum kuye kubonakala ingathi kuphila omnye umntu kum, and ke ngoku umntu ebesenza le nto ngumntu endimaziyo okokuqala, endimhloniphileyo, and number 2 kuba ngathi kusuka kuthathwa into kum kufakwe enye into, cause kuvuka i-anger, kuvuka ubabhitha, kuvuka mandithi kugqitywa i-self-esteem yam, ndingakwazi even ukuhlala phakathi kwabantu, ingaske ndibe ngumntwana lo usoloko esecaleni ngokungathi abantu babona le nto yenzekileyo kum. Ayonto imnandi bhuti wam, I don't want to lie. Now ndifuna ukuyiqonda asikhula, more especially abantu abakhulele ezilalini nwaye bazaba familiar with this. Sikhula utata eyintloko yekhaya and sikhula sinalanto ithi xa kukho utata apha ekhayeni sifilisha safe. Wawunayo wena loo nto le after? Kwaje ukhula nje kwam ndikhule utata engekho next to us, ibe ngumama nje qha ebesikhulisa. So xa ujonga amanye amadoda around, it could be umalume, utata omncinci, ubhuti, ube nayo laa nto yobana ndinokwazi ubalekela. Why I'm asking this question right now, I'm trying to understand into yobana because uzawuva amanye amaxhoba e-rape esithi andisathembi kwandoda, yeah, understand? And we cannot run away with the mere fact that not wonke amadoda anjalo. We understand. And so I'm trying to understand bana nawe why wakwi-situation enjalo nayo bana ufikelele apho uqonda into yobana andisathembi kwamntu unemilenze emithathu kodwa omnye ufika ngaphantsi at this particular point. Ewe bhuti wam, kona ke nyhani ke ibisenzeka loo nto leyo, ukubona uba even noba ndiyambona umntu ongubhuti kuhlale kuvuka laa nto ebendiyenziwe, and bendinento mhlawumbi noba engqondweni yam obana okay mhlawumbi noba yinto eyenzekayo emntaneni oyintombazana into enje, uyayibo. So bendizixelela ubana ingathi ndingumntwana lona ukhesiweyo because andina-relationship nomamam, and then kwelinye icala kubekho abantu abangobhuti because vele ke sinabo malume endlini, sinabo bhuti, kodwa ke andifuna ukuthetha nje into engekhoyo, zange ndifikelele kuloo nto kubo bandenze loo nto leyo, but kuba benditshilo kuwe kuqala xa ndiqala uthetha apha kubaphulaphula ukuthi laa nto ihlalisa isilonda ihlale ilapha entliziyweni yam, ubona uba noba ndibona umntu ongubhuti soloko ndinelela xhala lokuba ayiwanda, uyayibo, but ke ubone uba ilife iyaqhubekeka but andisifilishi comfortable kwindawo enabantu abangobhuti because ndinale nto indityayo mna ndodwa endingayaziyo uba iyawuziphume xa bekutheni, cause uthe umenzi uze uyithethe into enje endingayazi uba ibezawundenza ntoni ke ngelaa xesha. Wakhulwa nwayi wazoba mdala wazofikelela kwixesha lobana ke you know what, mandizikhulule kula makhamandela kuba ubomi abukho apha. Usithatha nini isigqibo sobana ke okay, I think now I'm ready to talk about this? Kwenzeke ntoni? Into eyenzekileyo ke bhuti wam ke ndiye ndangumntwana okhuleleyo apha ezibeleni njengoba besenditshilo kuqala, then ke ngokwempangelo ndayowelela kwicala laseCape Town. So xa ndifika eCape Town ndafika ndakhonza kwelaa cala kuze kube kufikelela ixesha lokuthi ndithethe yonke into eyenzekileyo. Ndikhumbula ngale mini ndandine-appointment with abazali bam endikhonza andabona kwelaa cala. So ndafika ke nyhani ke still nalapho intombi ixinene man, uxinene
kubuhlungu and uyabona ubana ndikulaa level yokuthi ndilala kuba kumnyama ndivuka kuba kumhlophe because kunintsi nje kunintsi okwenzekayo kum. So xa ndifika ke nyhani ke emishini ndifike nyhani ke ndincokole nabazali and while ndilindile ke sasilinde umama notata sizohlala nabo phantsi kubekho ivoice ethe entliziyweni yam because already uThixo bendisandimamkele uYesu ngelo xesha because bendiseyintombazana sendibukhula ke ngokhozi le nto yerape ndiyifihle until 17 years. So kulo nyaka ndidibana nabazali eCape Town leli xesha ndicinga uba inoba ndiredi cause nangoku ndiyifikayo ndafika nje kwamnandi sancokola but kwafika ivoice entliziyweni yam ethi khaziqongqothe khawuthethe yonke into. Nyhani kulapho ndaqala khona ke ukuzondlala izinto endijongene nazo izinto endidlule kuzo including le into ndaqala ukuyikhupha kubo uba bayazi uba kukho into enje. And I don't want to lie bhuti wam, uThixo ndayithatha ngongathi ibilisuku ebendilibekelwe le deliverance lokuba ndincedakale because from that day kwaba ngathi kusuka into kum uyayibo. And then ke ngoku ekukhonzeni kwam njengoba ndingumntwana osoloko eseCape Town ndakwazi nokubana ndahosta i-event ndithunywa nguThixo ukuthi mandihoste ndahosta and then ke abantu ba-athenda baqala ke ngoku abantu babayazi ukuthi kwenzeke ntoni, who is Nwabisa exactly. So ndaqala ke ngoku ukuyithetha ukuthi heyi ngexesha elithile bendohlelwe yinto enje ndifihla kwizigaba ezinje ndike ndaba ngumntana obethekileyo ndake ndayofika kwicala lasemtshatweni. And nalapho xa ndifika emtshatweni andifuna uyixoka ke loo nto kubaphulaphuli khange ndingene ndine-intentions zokubana ndizokufuna umyeni, ndandingenela because of ndandifuna uba safe kwelam icala. So ndafika nyhani kubhuti safika ke nyhani even ngoku ndisemtshatweni khange ndiyithethe loo nto before. Ngoku sisemtshatweni safika izinto kwaba rayithi kodwa ke nalapho ke because of kunala manxeba aziwa ndim ndingazange ndamxelela wona umntana womntu ukuthi jonga bhuti kaloku ngexesha elithile bekwenzeke into ethile bekwenzeke into ethile. Uyayibona ke bhuti wam. Yeah. You know, Nwayne, I always say to people, sibane destiny helpers ezi uThixo asinika zona ukuba zizosincedisa ukuhamba indlela ethile. And uThixo unelingo ancokola ngayo nawe and uyakwazi ukumva uba ngokuThixo ukhona ufikile apha kum uzothetha kum ngento ethile. And if ungumntu ongekho kwinoise kuba lula into yobana ukwazi ukumva and communicate ngendlela erayithi naye. So ngelaa xesha wawufikile kulaa ndawo wakwazi uthetha ngayo wayekuxelela uThixo into yobana nazi ke ngoku i-destiny helpers zakho ezizawukwenza into yobana ugqithe kule nto and finally ukwazi ukuthetha ngento eyakwehlelayo so that uzawukwazi uba ufumane i-healing nawe. Now you are in a journey of ukuhilisha. Now ufikile kwinqanaba lokubana ndifuna ukuthetha nabanye abantu mhlawumbi nabo abathe behlelwa ile ngxakeni kuyo. According to i-statistics Nwaye kuthiwa kubafazi 5 omnye kubo uthi areyithwe rhoqo ngosuku, meaning that ziyenzeka ezi zinto. I remember not so long ago I was having a conversation. I received a letter from umphulaphuli umntana esithi ulele wareyithwa si-stepfather sakhe. While I was sourcing a guest eyayizawuncedisa to unpack that, wathi laa mntu bengincokola naye Chuma, izolo I was busy assessing umntana ebelapha ukhulelwe because ureyithwe ngutata wakhe. Zizinto Nwaye ezenzekayo ezi. Uthini mhlawumbi based on i-experience yakho wena ezonwabisa. Naku ngoku ulapha estudio umhlesana lam uyi-gooseberry iphuma ekhesini. Uthini kumphulaphula omameleyo ekhaya mhlawumbi naye ukwimeko enje at this particular moment wayereyitshiwe esemncinci akakakwazi uthetha ngayo nanamhlanje
And I want you to tell us more about mhlambi ezinye ze-projects ozawuqhubeka uzenze, because we need these things, right? Siyazidinga ezi zinto ukuze sikwazi ukubana siphume emakhamandeleni. Ikhona indawo etshoyo phaa eBhayibhileni, I'm not good with iBhayibhile ne? Ikhona indawo etshoyo uba xa sowuphumile wena sowukhululwe uzungabalibala abanye ukubayaleza into yobana nabo baze bakhululwe. Ikhona into etshoyo. Okay, ndiyabulela ke ukundinika eli thuba again. Mna into endinoyithetha mna bhuti wam, isolution yokuba umntu makaphile kukuthi makavule umlomo achaze. Ngoba uyazi ubana xa uthuleyo, I always saying ebantwini ukuthi yazi xa uthule une-anger ubhitha. Singabona abantu abasezidrongweni sicinga bafana uba umntu ungene kubefuna. Sometimes i-anger embeke phaya. And uyazi bana sometimes uyakwazi ukuthi ngoku ubukule nto njengokubana mna ndiye ndahlukumezeka nga-sexually. Uyakwazi ukubana mhlawumbi ube ngumntwana obhitha. Ungabona ungareacta ngendlela erongo, but ayinguwe yilaa nto ubuyenziwe. And izaba ngathi ke ngoku wonke umntu ufomisha kule nto abe omnye umntu angenzanga nix. But into endinakwazi uba ndiyithethe kumphulaphuli ondimameleyo namhlanje omamele ivukani, ukuvula umlomo yeyona nto incedayo, because sonke i-problems esinazo, i-solution always there. Bakhona abantu abafana noSisinwayi thukumamela umuntu ozawukwazi uba makaku-understande, so ulila inyembezi. And sometimes kuba ndisuka kulaa nto, mna noba kungathiwa umntu angandifihlela kangakanani ePotchefstroom, ndiyakwazi ukubona uba ikhona into ayifihlayo. Uyayibona le ayithethayo ayiyo, ikhona into behind lena into, because ndiyayazi uba nam bendisuka banjeyana, ndibe nomsindo, ndibe ne-attitude, ndingafuni bantu because of ndityiwa yile nto. Up until ndabathemba abazali, ndakwazi ubana uThixo azokwenza i-restoration kum, kuzobuyela unwabise endaweni yakhe. So kumphulaphula ohleli phantsi ondimameleyo, i-solution kukuthi kuvule umlomo and uzithande. Ungabi naxesha lokubana omnye umntu uza kuhleka, omnye umntu akazukubhiliva, but sometimes funeka uzenzela ifavor wena in order ubuzokwazi uba mawuphile, because awunawuphila ngoba uzicingela. And ke ngoku awunowuya kugqirha ufike ukuthi kugqirha ugula into ethile kanti ayikho loo nto leyo, because thina sizawutrita le nto uyithethayo ibe ingakhange iqalise iba yiyo inyani. Nokuba uzithembe uzithande wena, isolution ikhona, because nathi siyaphila sibahle sinje, akho nento etshoyo, because uSisinwayi uya-emsa, uyashumayela, uyahlabelela, akho nomuntu onawubona loo nto leyo. Umntu uzawuthi kuza yazi loo nto ndiyithethe. Njengangoku kuba ubusondibuzile ke Potchefstroom, sizaba ne-event esaba nayo endizayihosta ezibeleni next door eWhite House kwibandla iHoliness. Sizabe siphaya eli-under umama uNdlanzi. Sizabe ndihosta phaya ukuphilisa abantu, ukubabonisa nje, sizabe siyiqombulula ke ngosiyiveza yonke ukuthi yeyiphi indlela ekufuneka wenze ngayo uzokwazi uba ube uyaphila, because angeke ukwazi uqhubekeka kwijeni yofikelela apho uyakhona ungekho healed. Sikhona indawo ezizawuvaleleka somewhere somehow. Yeah, ndiyafuna ukunxibelelana nawe. I was doing a reflection on Sunday, Nwai, and while I was doing a reflection, ndakhumbula enye i-conversation endandincokola nayo with a friend of mine. Ezinye izinto Nwai ukuze zilunge kufuneka wena ulunge kuqala. Ezinye i-opportunities obekelwe zona nguThixo azizukwazi ukuvuleka usestaked kwindawo ene-noise engakwazi ukukwenza into yobana ukwazi uqhubeka. Ndiyabulela into yobana nawe uyayingqina loo nto leyo. Nwabisa kwethu, ngenxa yexesha kuzonyanzeleka into yobana sizithobe apha i-Emira. Siyabulela kakhulu kwethu ngozoshare istori sakho nathi namhlanje. Ube nemini emandi, wonwabe eMpuma Koloni until ube uzawushiya umane ubuya va. Kwenza kanjalo kaloku because inkaba yami lapha. Kakhulu ke Nwai wethu, ube nemini emandi.
Thank you so much bhuti wam, ndiyabulela kakhulu. The first woman